Koia tēnei ko te rā whakamutunga o Te Kura Reo ki Rotorua 2025, ā, ko tētahi o ngā tauira whakahirahira kua tae mai te ki Te Kura Reo i tēnei tau ko Griffa Rivers. E mihi ana ki a koe te tuahine, tēnā koe. Tēnā koe Te Manahau otirā tēnā koutou e mātakitaki mai nā. Mōhio ana tāua, i tēnei wiki ka puta te kōrero, kua hinga a Tā Tumu Te Heuheu, te upoko ariki o te whare ariki o Ngāti Tūwharetoa. I pēhea te pā o tērā aituā ki tō ngākau i te wā i rongo ai koe, i rongo ai tātou o te kura reo nei mō tana hingatanga? Āe, ā, i rongo kōrero mātou i te tīmatanga o te kura reo, ā, i te hohipera ia e taumaha ana, hoi anō ka rongo, ā, te karere ka ohorere tonu, ā, nā runga anō i te mōhio, ā, he mate nui tērā, he tino ariki tērā, ā, nā reira, ka tangi te ngākau ki a Tūwharetoa, āe. Tēnā koe, tēnā koe i tēnā whakaaro nui. Hoki rawa mai ki ngā kaupapa o te ao kikokiko nei. I kī au i au e whakataki ana i tā tāua kōrero i tēnei rā, ko koe tētahi o ngā tauira whakahirahira o te kura reo nei, nā te mea he Pākehā koe. E ako ana i te reo, i waenganui i te mātatorutanga o ngā weriweri Māori o te kura reo nei, pēhea te wheako o te haramai ki te kura reo hei Pākehā? Ā, he tino maringanui. Ā, kei te rongo au i taku waimarie, waimarie, ā, ki te whai wāhi, ā, ki te reo. Ā, he tokomaha ngā Māori kāre anō kia, kia pēnei rawa te waimarie, ā, nā reira, kei te, kei te mōhio au, ā, he mea nui, ā, me āta tiaki, ā, i ngā taonga e tukuna mai nā e ngā, e ngā tino, ā, taniwha hikuroa o te reo, ā, otirā, ā, e rongo, E rongo nei mātou te hunga tauiwi i te manaakitanga nui o te iwi Māori, ā, e waimarie katoa ana. Tēnā koe, tēnā koe. Nā te aha koe i tīmata ai ki te ako i te reo Māori? Ā, he waimarie anō, ā, i tupu ake au i Ōrākei, ana, ko te iwi tērā, ko te whenua tērā i whakaaweawe i ahau i au e tupu ana, otirā nōku e tamariki ana ka mātakitaki i i a Te Karere, ā, i rima meneti noa iho te roa o Te Karere i aua wā, ā, ana i toko ake te hiahia ki te mārama ki ngā kupu. Ā, nā reira ka pakeke ana, ā, ka whai wāhi, ā, ki ētahi wānanga, ana, ko au tonu tērā e, e whai tonu ana i te reo. He aha ngā hua kua puta ki a koe i tō whai i te reo? Ā, oh, he uaua, ā, te whakakupu i te maha o ngā hua. Hoi anō, ā, Ko taku hono ki te tangata whenua o tēnei whenua, ko taku, kei te mārama haere ahau ki te whakaaro Māori, ki ngā mātāpono Māori, ka mutu he mahi pārekareka te ako i te reo, te kōrero Māori, he pārekareka katoa. Me te rawe hoki o tō reo, e hoa, rawe rawa atu. Ka mutu, he aha ō tohutohu ki ētahi atu Pākehā e ako ana i te reo, e whai whakaaro ana rānei ki te ako i te reo, he aha ō tohutohu ki a rātou? Ā, tuatahi ake, he, he mea nui kia kuhu ā, te tauiwi ki ngā horopaki Māori, ā, kei noho wehe tātou i a tātou. Ā, mehemea i hāpai aku tīpuna, ā, i ngā mātāpono o te Tiriti, kua kōrero Māori tonu tātou katoa i tēnei wā, kua, ko te reo Māori, ā, te reo matua o tēnei whenua kāore i te pērā, nā reira kei a mātou tētahi haepapa nui ki te whakatikatika i ngā hapa o mātou tīpuna. Hoi anō, he engari nui tēnei me āta kuhu ki ngā akomanga i te mea torutoru noa iho ana ngā tūranga wātea, nā reira ki te tahuri te katoa o taku iwi ki te ako i te reo, ā, ka haukoti pea i te hunga Māori e hikaka ana ki, ki tō koutou reo. Nā reira me āta haere. Ā, me mārama hoki i te ahurea Māori he mea nui te mihi, he mea nui te manaakitanga, ana, kia mataara ka, Kei uta ērā mihi ki runga i a koe, i te mea he tauiwi, ā, kei nui rawa te upoko ka whakahīhī rawa, ā, nā reira, ā, kia āta haere, kia mau tonu, ā, ki te whakaiti, ā, otirā me hoki ki te whakahua, ētahi Pākehā kei te kaha rawa ki te kapo rerenga kōrero wetereo, ā, engari, ā, e whakaute ai mātou i te reo me, me tika te whakahua me hoki ki te whakawhanake i tērā. Oh, Griffa, kei raro a Te Manahau e putu ana. I te rawe o ō whakaaro, i te rawe o tō reo. Me te rawe o te wairua i tae mai ai koe ki te kura reo i tēnei tau, anei te reo pōhiri ki a koe, hoki mai anō a tērā tau. E mihi ana ki a koe, tēnā koe.